Tak szybko odeszłaś mi, mamo. Kiedy jestem w twoim wieku, mamo, na pewno myślę, jak i ty tak samo, że za mało okazywałam wdzięczności za matki ciepło i serdeczności. Dzisiaj się wstydzę sobą, że tak rzadko byłam z tobą, aby ci wdzięcznością służyć, miłością twoje życie przedłużyć. Tak szybko odeszłaś mi, mamo. Dzisiaj wiem, że okazję mi zabrano, aby dojrzalej kochać ciebie na jawie, a nie w niebie. Bardzo żałuję, że koncertu życzeń nie wysłuchałaś, że najpiękniejszych kwiatów nie otrzymałaś, że najcudowniejszymi perfumami na świecie nie skropiłaś się, mamo, przy swoim święcie, że nie wyręczyłam cię w tak uroczystej chwili, jakimi były święta matki, moi mili. Dzisiaj brak mi ciebie, mamo. Czuję co roku w święto matki tak samo. Żal, że tak źle czas rozłożyłam, że za mało ci go poświęciłam. Kiedy rano i wieczorem pacierze odmawiam, codziennie cię widzę i pozdrawiam. Jak żywą, kiedy odeszłaś z tego świata na wszystkie pozostałe lata. Boże, uczyń mojej najdroższej matce dzięki swej dobrotliwej łasce szczęście niebiańskie i spokój duszy i niech ta moja miłość do matki każdego wzruszy, żeby zdążył w swoim życiu matce podziękować, a nie potem żałować i żałować. Już 30 lat moja matka nie żyje, a ja ciągle widzę, jak jej serce bije. Słowa matki. Słowa matki ciągle słyszę, nawet wtedy, gdy wiatr trawami kołysze. Odgłosy natury matkę mi przypominają i na prawą drogę naprowadzają. Szczególnie je słyszę w trudnej dla mnie chwili. I tak myślę, że matka nawet po śmierci czuwa nad swym dzieckiem, moi mili. Żebyśmy byli ludźmi, a nie bestiami, bo matka to Bóg, natura, która opiekuje się nami. Słowa matki są dla mnie rozkazem, gdy dokonuję wyboru za każdym razem. Ten cud nie ujęty w żadne prawa, miłością, wiarą i nadzieją napawa. Mama. Mama to pierwsze słowo wypowiadane przez każdego z nas. Mama to słowo podzięki za życie w Boży czas. Mama to ciepło i radość szczenięcych lat. Mama to nadzieja na miłość, jakiej nie zaznał świat. Mama to słowo, które koi ból i goi rany. Mama to jedyne istnienie, w którym każdy jest naprawdę zakochany. Dzień Matki. Kiedy matka jest piękna i młoda, niańczy i kocha swoje dzieci. Nie wie nawet, jaka pogoda i czy na dworze słońce świeci. A kiedy miną te pracowite lata
i kiedy czasu zostaje jej wiele, to wtedy do dzieci jej myśl ulata, choć przychodzą czasem w niedzielę. A kiedy matka odejdzie w zaświaty, to wtedy tęsknica rozrywa ci serce. Na wszystkich świętych przynosisz kwiaty i palisz lampki, modląc się w podzięce. Dzień Matki to piękne święto, więc nie zapominaj o swojej matuli. Zostaw wszystkie sprawy i podążaj prędko, a Matka na pewno do serca przytuli. Dodać wiary i otuchy do życia, do pracy, miłości i do walki o ideę, bo sercem i duszą kocha Cię niesamowicie i dzięki jej czuwaniu realizujesz cele. W każde święto Matki. Kochana moja mamo, w każde święto Matki myślę, jak i Ty tak samo, żebyś długo, długo żyła i matczyną radą służyła. Żebyś objęła mnie zawsze spracowanym ramieniem. Mamo, nawet nie wiesz, że w ciężkich chwilach jesteś moim westchnieniem. Nie umiem wypowiedzieć, czym dla mnie jesteś. Po prostu wszystkim, najpiękniejszym na świecie. Świeżym światłem wschodzącego słońca, muśnięciem wiatrów upalny dzień, zapachem kwiatów w kryształowym wazonie, owocem dojrzałym, co w ustach się rozpływa. Kiedy myślę o Tobie, stoisz przy mnie jak żywa. Czuję Ciebie na każdym kroku, bo wiem, że stoisz przy moim boku. Twoja miłość matczyna sprawia, że czarny dzień na samą myśl o Tobie od nowa się zabarwia. I znowu jesteś, mamo, zapachem polnych kwiatów w słoneczne, ciepłe lato. Dziękuję Ci, mamo, po stokroć dziękuję Ci za to. 32 lata temu odeszłaś mi, mamo. Ta myśl od rana o Tobie sprawiła, że chwyciłam za pióro i tych parę myśli o Tobie nakreśliła. Cóż może być milszego nad szczery uśmiech, co radością tryska z twarzy? Takim uśmiechem obdarowany zawsze będzie o nim marzył. Radosny uśmiech to zaledwie chwila. Promienne spojrzenie, które bardzo, bardzo szare życie umila. W ciepłym uśmiechu, jak w promieniu słońca, wszystko pięknieje wokoło, od energii jego gorąca. Rozsiewaj więc często swój serdeczny uśmiech, miły, szlachetny przyjacielu. Zajaśnij radość wokół Ciebie. Takich jak Ty jest niewielu. Poezją w przyrodzie są kwiaty, które żyją dzięki słońcu i wodzie. Poezją dla duszy jest miłość, która istnieje w płomiennych spojrzeniach, słodyczy ust. To Stwórca tak sprawia. To Stwórca tak sprawia, że świat ciepłem miłości i kwiatami zabarwia. Piękne są polskie lasy i pola, samotne drzewa i czarna rola, i polskie wioski
i z wierzbami drogi. To widok sielski i błogi. Polska to piękny kraj, to Europy raj. Natura hojnie nas obdarzyła i bogactwem ogłupiła. Gdyby każdy Polak doceniał piękno swego kraju, nie musiałby szukać w obcej ziemi raju. W obcej ziemi raj bardzo wiele pracy kosztuje. I Polak nawet nie wie, że innym raj buduje. To, co zarobi za najemną pracę, bardzo szybko też i wyda. I na pewno na starość zapłacze, bo będzie tęsknił i stale gdybał. Gdybym musiał życie zaczynać od nowa, to na samą myśl boli mnie głowa. Z ilu problemów składa się ono? Czy lepsze by było? Też nie wiadomo. Mogę sobie pogdybać w wolnej chwili, gdy to, niby piękne życie, dopieka mi, moi mili. Cóż wtedy robię? Jak każdy z was, odtwarzam wszystko, co zabrał mi czas. Powracam w przeszłość, sprzed 20 lat. Chciałbym cofnąć i naprawić ten świat, gdy w myślach nawet mi się udaje, znów przed tymi samymi problemami staję. Każdy można różnie rozwiązać. Kto wie, czy udałoby się wszystko powiązać w harmonijną nić szczęścia, duszy i ciała. To dobrze, że życia nie można zaczynać od nowa, bo bym się wtedy naprawdę jeszcze bardziej pochorował.